ไลฟ์แล้วเหรอเนี่ย Hi Hello สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อ้อจะมาพูดเรื่องปฏิบัติธรรมทำไมนะคะตัดผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ Hi Hello Today my live streaming is about why Dhamma practice why Dhamma or Thamma in Thai language well at first why I do Dhamma practice well it start with when I was a little girl I have my question why we born in this world why what's the life purpose of being human and I didn't get any answer to clear my question ตอนเด็กๆอ้อเกิดมาอ้อก็มีคำถามนะคะว่าคนเราเกิดมาทำไมเกิดมาหาอะไรทำไมถึงมาเกิดแต่ก็ไม่มีใครตอบคำถามนี้นะคะตอนเด็กๆแล้วก็โตขึ้นมาก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปก็เรียนแล้วก็ทำงานหาแฟนthe turning point of my life is I broke up with my first boyfriend and I was so suffer at that time Good evening น้องอ้อครับ Good evening ค่ะพี่เดฟ Thank you for joining my live streaming Hello dear all happy to see you Thank you peace love health and happiness Thank you to see you happy to see you มีคนไทยไหมคะ ก็จะพูดทั้งไทยทั้งอังกฤษเหมือนเดิมเนาะก็จุดเปลี่ยนเลยที่อ้อเริ่มศึกษาธรรมะก็คือตอนที่เลิกกับแฟนคนแรกนะคะรู้สึกทุกข์มากตอนนั้นทุกข์จนไม่รู้จะดับความทุกข์ยังไงตอนนั้นคือเศร้าหลายเดือนเลยเศร้าแล้วก็เอาแต่ร้องไห้อะไรประมาณนั้นเลยแต่โชคดีที่ได้ฟังธรรมGood morning from US Good morning How are you Beautiful hair was a nice shirt color lovely shirt color is yellow thank you I love it when you speak Thai thank you ค่ะสวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีค่ะใครเอ่ยสุภวิทย์สวัสดีค่ะคุณสุภวิทย์โอเคก็วันนี้จะมาพูดเรื่องทำไมถึงปฏิบัติธรรมนะคะทำไมอ้อถึงปฏิบัติธรรมจุดเริ่มต้นก็คือความทุกข์เพราะว่าตอนนั้นอกหักยิ้มครับขอบคุณค่ะGet the lights up everyone oh thank you so much thank you for hit a thumb up all right well at first I broke up with my first boyfriend so I was so suffer at that time so I started to practice Dhamma to stop my suffering It's my first time I heard about Nirvana. I heard this word and I feel like this word is so noble, so good. I love this word, Nirvana. I heard that Nirvana is beyond love and no suffering. Because love can cause suffering, right? But
Nirvana is the only way to stop all of suffering and is above love beyond love ก็พอเริ่มปฏิบัติธรรมก็เป็นครั้งแรกเลยที่อ้อได้ยินคำว่านิพพานแปลกไหมเป็นชาวพุทธแต่ไม่เคยแบบได้ยินคำว่านิพพานไม่เคยซึ้งใจกับคำนี้แต่พออ้อเริ่มปฏิบัติธรรมแล้วอ้อได้ยินคำว่านิพพานแล้วท่านบอกว่านิพพานเนี่ยประเสริฐอยู่เหนือความรักนะคะไม่มีความทุกข์ซึ่งตอนนั้นเราทุกข์เพราะความรักเราก็เลยเฮ้ยเราชอบคำนี้Alright, so it's my first time to heard this word Nirvana and I really like this word. So I keep practice Dhamma and my second turning point is my cousin, my close relatives die. Yeah.ก็จุดเปลี่ยนจุดที่2ก็คือญาติอ้อนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันเสียก็ทำให้เราแบบนึกถึงความตายเนาะว่าเฮ้ยมันใกล้แค่เอื้อมคนเราความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ทำให้อ้อเร่งศึกษาปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งYeah, so I realized that every human, all of livings have to die finally. So this make me realize I have to practice Dhamma and achieve Nirvana before I die.Were you sad when you broke up with your boyfriend or was it easy because of your spiritual past? Well, it's my first time, when I broke up with my ex, he's my first boyfriend, first love, and I didn't practice Dhamma before, so I was fully ignorant I was so stupid at that time. I didn't have wisdom to stop my suffering at all. But the good thing is, I realized about Buddhism. I remember that the Buddha can help to stop all of suffering. So I started to study what's the Buddha knowledge at that time.ก็ตอนที่เลิกกับแฟนคนแรกก่อนหน้านั้นอ้อเป็นคนที่ไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมเลยเพราะฉะนั้นปัญญาก็น้อยดับความทุกข์ตัวเองไม่ได้นะคะแต่ด้วยความมีปัญญาของตัวเองอยู่บ้างที่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสามารถดับความทุกข์ของเราได้เราก็เลยเริ่มหันไปศึกษาปฏิบัติธรรมนะคะก็ทำให้อ้อเริ่มเข้าวัดและได้ยินคำว่านิพพานเป็นครั้งแรกAgree. Love causes suffering. Yeah, love causes suffering. So when the second turning point is the death of my close relative, my cousin. So I find a place to practice Dhamma again. So I met my master, the monk who made me stop eating meat. ก็หลังจากที่ญาติที่สนิทกันนะคะลูกพี่ลูกน้องเสียก็ทำให้เราแบบตระหนักว่าความตายมันใกล้แค่เอื้อมเราควรเร่งศึกษาปฏิบัติธรรมก็ทำให้อ้อหาที่ปฏิบัติธรรมจนไปพบกับที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่หลวงพ่อท่านก็ฉันมังสวิรัติแล้วท่านก็สอนเราจนเราเลิกกินเนื้อสัตว์นะคะแล้วท่านสอนอริยสัจ 4เพื่อการดับทุกข์
Oh, I missed the start. It's okay, you can watch it later. Love can mend your life, but love can break your heart. Yes, love can break your heart because it's not real happiness. It's unstable. It's not stable. Interesting. I am a Christian and the Bible TS. What TS stand for? I'm sorry, I don't know. Hi dear friend. Hi Umar, how are you? Talks about love and marriage, but not love for girlfriends. Yeah, love is, I mean, love for general, love for all kind of living is like compassion, right? It's much better than for girlfriend boyfriend. ชอบภาษาไทยครับขอบคุณค่ะ Well, when I first met my master, he teach me the ultimate truth from the Buddha that this life is combination from mind and body, but the real thing is mind and the body is not real. We suffer from focus in this body which is not real, but our mind is real. Became suffer from protect this body to have life. ก็สิ่งที่อ้อได้เรียนรู้นะคะก็คือชีวิตเนี่ยประกอบด้วยกายกับจิตมีสองส่วนเนาะแต่ว่าจิตอะเป็นเราที่แท้จริงเป็นของเราจริงๆมีอยู่จริงเป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแต่ว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแท้จริงมันต้องถูกทำให้เกิดขึ้นพอเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของเราจริงๆมันมีความจริงของสองสิ่งนะคะสิ่งที่มีอยู่จริงก็คือจิตใจเรานี่แหละใจเราเนี่ยของจริงแต่สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงก็คือร่างกายเราอะทุกข์เพราะเอาใจที่มีอยู่จริงมารับใช้ร่างกายที่ไม่มีอยู่จริงDoes it mean killing your natural emotions as a protective mechanism? Sorry, I don't understand this question. Does it mean killing your natural emotions as a protective mechanism? Protective mechanism. Killing your natural emotions as a protective mechanism. Natural emotions. Well, all of emotions created from our mind to protect our body to maintain this life. I have some bad experience relationship in Thailand. It's normal. Relationship is something we have to create. It's not original natural, so it can be changed all the time. So you cannot hope that it will forever because it's not the original natural. He means block your nature to protect yourself. If you expect upsetting things to happen or wonderful things such as love, you decide to kill those feelings. Expect upsetting things to happen or wonderful things such as love,
you decide to kill those feelings? Well, yeah, expect upsetting things to happen or wonderful things such as love. You decide to kill those feelings. Kill those feelings. You mean feel love or feel sad, right? Good point, Simon. Thanks everyone saying wonderful lies. Okay. Yeah, I might so you sell through life more easily without really reacting to life's experience like most people. Thanks, Talas. Reaching life experience like most people. Okay. You mean life experience to love or to bad thing, right? Previous question, please. Yeah, I don't understand the question clearly, but well, all of experience in this world is like to find happiness, right? Love, when you love or find someone to love, is for happiness, right? If you know that love is suffering, why we have to find love? Even but most people would be upset. 9.13 Brought your nature to protect yourself. I think the love seed is there, but it needs skill and care from both sides of a relation to keep it up and cultivate it. Otherwise, it will be gone soon. Yeah. You just accept everything that happens with a smile. Well, yes, accept everything that happens with a smile. Yeah, I would say yes, because we cannot control everything that happens in our life, because everything in our life is not natural. I mean, it's not the original natural. The original natural, there's nothing. I mean, even the universe or earth, there is nothing in this space, but only mind is real. There's mind before universe or earth.
so everything that happen later is come from energy. So energy is something that we cannot control. For example, this body is combination of energy to be atom and molecule to be a cell and organ. But if you can see it real, it's just combination of energy. Love is something like this. It's energy. It comes from our mind created it. What does Buddhist philosophy suggest is the best reaction to extreme circumstance? What does Buddhist philosophy suggest is the best reaction to extreme circumstance? Yeah. The Buddha said even there is someone is killing you and you don't have compassion to him, you are not my student, you are not following my step. The Buddha have compassion for all mind, all livings, even the bad guy who is killing him, for example, because the Buddha know the law of energy, action, reaction. Action and reaction is the law of energy and law of karma. It means that if someone is killing you, it means you kill him in the previous life, and this is your karma. So the karma can perform only this energy or this body, but your mind never die, and your mind with peaceful and compassion and forgive is the real happiness and real and forever. So the karma can only perform to this body, not your mind. What is Dhamma? Yes, interview with a monk would be great. Face the reality with a smile is a part of wisdom. What is Dhamma? Dhamma is the Buddha knowledge that help people to stop suffering in our mind. ก็ถามว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาสอนเพื่อการดับทุกข์ของเรานะคะ ธรรมะจริงๆมันก็คือธรรมชาติแหละ มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าพระพุทธเจ้าค้นพบความจริงนี้และนำมาสอนเราเพื่อดับทุกข์ในใจเรานะคะ มีคนถามว่าอะไรคือตัวอย่างของการตอบสนองกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เคยเรียนรู้สิ่งนี้ที่พระเจ้าเคยตรัสว่าถ้ามีโจรใจบาปเอาเลื่อยมาเลื่อยร่างกายเธอให้ขาดเป็นท่อนหากใจเธอไม่เมตตาต่อโจรนั้นถือว่าเธอไม่เชื่อฟังคำสอนของเราผู้เป็นศาสดาคือหมายความว่าเป็นกฎแห่งกรรมอะค่ะถ้าเราจะถูกโจรฆ่าตายแปลว่าเราก็ต้องเคยไปฆ่าเขามาก่อนในอดีตชาติแล้วโจรนั้นที่ฆ่าเราต่อไปเขาก็ต้องได้รับผลกรรมนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นโจรนั้นจึงน่าสงสารที่ต้องมาชดใช้กรรมนั้นในอนาคตส่วนเราได้ใช้กรรมไปแล้วและกรรมทำได้แค่รูปร่างกายนี้เพราะว่าเราจริงๆไม่ใช่ร่างกายเราจริงๆคือใจคือจิตที่อยู่ในร่างกายนี้เพราะฉะนั้นกรรมทำได้แค่รูปนะคะก็คือเขาฆ่าชีวิตนี้ได้แต่ว่าจริงๆใจเราไม่ตายเราก็แค่ให้อภัย ไม่อาฆาตแค้นแล้วใจเราก็อยู่กับใจเราที่บริสุทธิ์ ไม่มีความอยากที่จะฆ่าเขา ไม่มีความอยากที่จะทำร้ายเขา
จริงๆก็คือจิตนิพพานนะคะก็คือพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์อยู่กับจิตนิพพานท่านไม่มาเวียนว่ายตายเกิดแล้วร่างกายนี้ตายก็คือจบเป็นชาติสุดท้ายนะคะ My parents died recently. Maybe it would help if I read about Dhamma. Yes, it's help. I can guarantee that it's help, but I just cannot explain you very well in English. I would say that your parents actually they are mine. So what die? Only their body are die, but their mind is still there. Love and money are powerful force. Many decisions in life have been made for love, as careers, business, wars, families. Yes, you're right. Many decisions in life has been made for love. Yeah. It's powerful because money and love can protect this body. We was born to have this body, so this body is something we love the most, and money can help to maintain this body by buying food, buying clothes, buying house to protect this body. And love, if you have lover, yeah, we help each other to protect life, right? So this is something behind the scene that love and money have power. It's power to protect your life. Your English is better than you realize. Oh, thank you. But I sometimes didn't understand your question clearly. I'm so sorry for that. เขาบอกว่าความรักแล้วก็เงินคืออำนาจนะคะ จริงความรักกับเงินคืออำนาจเพราะว่ามันคืออำนาจในการปกป้องรูปร่างกายนะคะในการรักษาชีวิตคือชีวิตเราจะดำรงอยู่ได้ต้องมีปัจจัย4ก็คืออาหารเสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่มยารักษาโรคซึ่งการได้มาซึ่งปัจจัย4เราต้องมีเงินถูกไหมคะเงินก็เลยถือว่าเป็นอำนาจในการปกป้องชีวิตคนเราถึงชอบแสวงหาเงินเพราะลึกๆแล้วเราอยากมีชีวิตอยู่ให้ยืนยาวที่สุดเพราะเราฝากสุขไว้กับการมีรูปร่างกายมีชีวิตนะคะคือใจเราไม่รู้ว่ายังไงก็แล้วแต่ร่างกายเนี่ยตายแน่ๆแต่ว่าลึกๆเราปรารถนาความเป็นอมตะเพราะเราไม่รู้ความจริงนี้ That's because I can't type. Oh. Well, I will try my best to understand you. Well, it's language barrier. I admit that. I'm not that good in English. Do Buddhists perform marriage ceremonies or government officials? Good question. Actually, the Buddha will not perform that for sure. The Buddha will not perform that because you know why Buddha left the castle? He was a prince. He will
become a king, the big king. I mean, oh yeah, I don't know in English. I mean, he's supposed to be a king, but he left the castle and ordained to study Dhamma and enlightenment. Why? Because he realized that marriage, rich, or being a king is not real happiness. So he tried to find out where is the real happiness. Why we have to born and grow old and hurt and die. Why we cannot stop this. So he ordained. And all of the ceremony in Buddhism is not for Nirvana. It's just like a normal human practice. Well, I would say that the Buddha teach us to study for Nirvana, not for marriage, not for find money or love or any happiness on earth, because the Buddha said the real happiness is peaceful of mind or Nirvana. So it's contrast the human on earth happiness is different from the Buddha's happiness. The human on earth think having something, have money, have house, have car, have lover, bring us happiness. But the Buddha said there is nothing belong to us except only pure mind. So the Buddha don't want anything to make him happy. He is already happy by himself without anything. It's called Nirvana. It's pure mind, no craving, no suffering. It's real happiness. มีคนถามว่างานบวชอะไรนะงานแต่งพิธีการต่างๆอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องของชาวพุทธไหมอ้อบอกว่ามันก็เป็นพิธีการที่เราทำตามๆกันมาเนาะแต่ว่าพระพุทธเจ้าจริงๆอ่ะท่านไม่ทำนะคะท่านไม่ทำพิธีการอะไรพวกนี้ขนาดพระพุทธเจ้าเองอ่ะท่านยังสละราชสมบัติสละความเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่จะต้องเป็นคิงเป็นพระมหากษัตริย์ทำไมท่านจึงสละละเพราะท่านเห็นว่ามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงท่านเห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายแล้วท่านทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ความทุกข์ของการเกิดแก่เจ็บตายท่านจึงออกบวชและสุดท้ายท่านก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะช่วยให้คนได้รู้ความจริงของธรรมะความจริงของธรรมชาติเดิมแท้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่เคยเกิดไม่เคยแก่ไม่เคยเจ็บไม่เคยตายเราจริงๆคือใจหรือจิตเนี้ยที่มีอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเดิมแท้แต่ที่เรามาหลงเกิดแก่เจ็บตายเพราะเราไม่รู้ความจริงว่าเราจริงๆคือใครกันแน่นะคะพระพุทธเจ้าหลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้ก็เลยนำความจริงเนี้ยมาบอกต่อมาบัญญัติเป็นอริยสัจสี่ให้เราได้รู้ตามท่านทำไมท่านถึงต้องบัญญัติอริยสัจสี่เพราะท่านจะชี้ให้เห็นว่าการเกิดการแก่การเจ็บตายเนี่ยมันคือทุกข์นี่คือทุกข์คือคนทั่วไปอ่ะไม่แสวงหาการดับทุกข์เพราะไม่รู้ว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยคือเราอยู่ในกองทุกข์แต่พระพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วว่านี่คือทุกข์ท่านจึงตัดสินใจออกบวชเพื่อหาเหตุแห่งทุกข์นะคะGood question. I've never seen a Buddhist wedding. Yeah, Buddhist wedding. Normally, Thai people invite monk to the wedding to make married, but it's not original from the Buddha. Oh wow, right. You explain what love is
last live stream. Yes, compassion is stable. Yes, compassion is real from the pure mind. Not expect anything in return, but love, we still expect love back. Love brings up and down. We want someone to say they love you. If you don't hear them say I love you, baby, it causes suffering. Right, you're right,พี่เดฟ you're right. It's interesting and educational truth that Buddha left Paris to find the truth, but many religions leaders do their best to reach the palace castle to have the power. Yes, human normally human need power to protect their body, but the Buddha know the truth that we are not this body, we are actually the mind in this body. Hi คุณอ้อ Hi คุณควร How are you? So we should ideally avoid marriage if we want to achieve nirvana. Yes, you are right. That's why the monk who would like to achieve nirvana ordain and not marry, and that's why I don't want to marry. I only want to ordain and nirvana is my life purpose นะคะก็มีคนถามว่าถ้าต้องปรารถนาพระนิพพานเราต้องไม่แต่งงานใช่ไหมใช่ก็คือถ้าเราปรารถนาพระนิพพานเราควรถือศีล 8ออกบวชถ้าเป็นไปได้นะคะแต่มันก็แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะต้องมีภาระก็คือถ้าต้องดูแลใครที่เรายังมีภาระทางโลกอยู่ท่านก็อาจจะต้องปฏิบัติธรรมที่บ้านคือกรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้ออกบวช Simon, there are many Buddhist weddings on YouTube. Yeah, there are some Buddhist wedding, but I would say it's not original from the Buddha. Thanks. I will check them out. Yeah, you can check it. Nong Oh is so smart. You bet, Simon. Yeah, thank you. I know, right? So Nirvana is the most powerful force in the universe, more powerful than love. Yes, you're right. It's more powerful and it's pure, and it's real happiness. And yeah, every mind have this power already, but we just became slave of this body. I would say that there is two things, mind and body. Mind is real, body is not real, but mind became slave to this body because we think this body is real and make it happiness. That's why we try to find happiness from this body by eating, by dancing maybe, or having sex, whatever. We use this body to find happiness, but it's not real at all. It have to happen. You have to make it happen, and it will stop. It will gone. You might happy while you are eating, but the food will empty and you need it again. It's not real. It's not forever. It can change. Even love can change because it's not original, natural like our mind. Nong Oh เป็นฉลาดมากครับ ขอบคุณค่ะ So I would say that if I assume that Nirvana is traveling to Chiang Mai,
For example, I'm in Bangkok right now and I will travel to Chiang Mai. Nirvana is over there, for example. Well, there's if I drive to Chiang Mai, I know that Nirvana is over there, and I drive and I park my car in Chiang Mai and I leave this car. It means I achieve Nirvana before I die. You know, every living will be die. So the most important I have to do is achieve Nirvana before I die, because if I die before I achieve Nirvana, it's like I driving to Chiang Mai but my car is break down before I arrive Chiang Mai. I might be at Lampang or another province but not Chiang Mai. It means I not achieve this my life purpose, right? So I have to born next life and I have to study this again until I can enlightenment like the Buddha knowledge. I would say the wisdom of the Buddha have three levels: our conscious, our subconscious, and our unconscious. Why I know the theoretical, I know the theory, but I cannot achieve Nirvana for real, because I know just my conscious but not deep down to subconscious and unconscious. It's like I'm traveling to Chiang Mai but I didn't arrive yet. Yeah, that's why I cannot say that I achieved Nirvana in my mind, even I know the theory. So we have to practice Dhamma. It means I have to read a book and keep writing what I've known to remind myself this knowledge. It's like you study mathematics. You have to repeat it until you can know that 2 multiple 2 equal 4. You know it automatically. It's the same thing. Nirvana is the automatic knowledge in our mind that what is real and what is not real and what is the real happiness. อธิบายยากเหมือนกันเนาะ ก็ถ้าจะพูดว่าทำไมเราต้องรีบปฏิบัติธรรมนะคะเพราะว่าความตายดักหน้าไล่หลังทุกชีวิตที่เกิดมาต้องตายแน่ๆแต่ถ้าเราไม่นิพพานยังไม่สามารถละกิเลสได้ทั้งหมดเราก็ต้องเกิดถ้าเปรียบเทียบเป็นการไปนิพพานเหมือนขับรถไปเชียงใหม่ถ้าเราไปถึงเชียงใหม่ก่อนที่รถจะเสียก็เหมือนแบบก่อนตายแล้วเราได้นิพพานเราก็ไม่ต้องมาเกิดใหม่แต่ถ้าเกิดขับรถไปเชียงใหม่แล้วรถเสียอยู่ลำปางเนี้ยเราก็คาอยู่ที่ลำปางก็เหมือนถ้าเราตายก่อนนิพพานนะคะเราก็ต้องไปเกิดอยู่เพราะเรายังมีเชื้อยังมีภพยังมีกิเลสอยู่ที่จะต้องนำให้เรามาเวียนว่ายตายเกิดเพราะเรายังไม่สามารถบรรลุธรรมถึงจิตไร้สำนึกก็คือปัญญามันมี3ระดับก็คือปัญญาจากจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจนถึงจิตไร้สำนึกนะคะก็คือต่อให้เรารู้ทฤษฎีว่านิพพานคืออะไรมีอยู่จริงอะไรไม่มีอยู่จริงต่อให้เรารู้ว่าเราคือจิตเนี้ยที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแต่ถ้าจิตใต้สำนึกเราอะค่ะยังไม่ยอมรับความจริงนี้ว่าร่างกายเนี้ยมันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วก็ไม่ได้ให้ความสุขกับเราได้อะค่ะถ้าจิตใจเรายังไม่ยอมรับ 100% อะเราก็ยังต้องมาเกิดมาหาความสุขจากรูปร่างกายนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำที่สุดในการเกิดเป็นมนุษย์นะคะที่ได้พบพระพุทธศาสนาก็คือมีโอกาสที่จะพ้นทุกข์มีโอกาสที่จะนิพพานได้กิจที่ควรทำที่สุดก็คือนิพพานให้ได้ในชาตินี้อันนี้เป็นเป้าหมายของอ้อนะคะที่ปฏิบัติธรรม
Well, I hope this helpful and I hope I can answer your question. I'm sorry if I cannot explain it very well. And I'm trying my best to practice this, and I will share you guys as much as I can. But I'm not deliverant yet. I'm on the way. I'm follow the Buddha step. So it might not clear to you guys. But I would say this way is the noble way to study what the Buddha enlightenment นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะอาจจะอธิบายได้ไม่เคลียร์เท่าไหร่เพราะว่าอ้อก็เป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมเพื่อพานิพพานนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้กระจ่างแจ้ง 100% ก็คือยังไม่ได้บรรลุธรรมก็อาจจะมีอะไรที่อธิบายไม่ชัดไม่เคลียร์หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ Yes, you explain it very well. Thanks, teacher. You are welcome. Peace, love, health, and happiness. Yeah. I wish you guys only peaceful of mind. I wish you all the real happiness. You said a while ago the timing of returning to the temple would be determined by your knowledge. Do you mean what you understand before and after ordaining? Yeah. Well, yes. When I study, I understand more and deep down. You know, Hi, I'm so late today. It's okay. Welcome, you're welcome. Well, when the Buddha teach people why someone understand and deliverance, enlightenment, but someone don't understand because it depends on the background knowledge. Yeah, for me as well, 10 years ago, 5 years ago, 3 years ago, and now, it's different. My background knowledge changed. Right now, I understand more than before because I have more experience. The criteria to achieve Nirvana, to enlightenment, to deliverance is time and experience and knowledge or wisdom. Knowledge or wisdom is something that we can learn from the Buddha, from the Master. But experience, you have to experience by yourself, and time, yeah, you need time to considering, to study, to make yourself understand this knowledge by yourself, to change from the Buddha wisdom to be your own wisdom. And when your mind accepts this truth, what's real, what is not real, and what's the real happiness, you will achieve Nirvana. Just like me, I have wisdom from my master, from the Buddha, and I have my experience about suffering and happiness. My mind have to compare. Okay, this feeling for love and this feeling for peaceful of mind. I have to compare two things. What is the real happiness? And my mind will choose. My mind will choose peaceful of mind finally, for sure, because it's real. And love is suffering. It's not real, but it takes time. I have to experience. So the factor is wisdom, time, and experience. 3 things. When my mind wise enough to choose,
yeah, I'm quite sure my mind will choose Nirvana because Nirvana is real and real thing, truth thing will win the delusion for sure. I believe that. That's why I have to study this and repeat it in my mind to stop delusion in my mind, to find some happiness outside my mind ก็เขาถามว่าความรู้ที่ได้มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไหมก็คืออย่างสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเทศสั่งสอนนะคะคนเป็นจำนวนมากทำไมบางคนบรรลุธรรมทำไมบางคนไม่บรรลุธรรมมันขึ้นอยู่กับภูมิหลังภูมิธรรมที่คนฟังมีด้วยเช่นอ้อเองเมื่อ10 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วกับปัจจุบันก็ต่างกันถูกไหมคะการจะบรรลุธรรมได้มีแฟกเตอร์ขึ้นอยู่กับปัญญาเวลาความเพียรปัญญาเนี้ยเราเรียนรู้จากพระพุทธเจ้าได้เรียนรู้จากหลวงพ่อได้แต่เวลาเราต้องใช้เวลาในการใคร่ควรธรรมแล้วก็ความเพียรนะคะในการพิจารณาธรรมแล้วก็ประสบการณ์ด้วยปัญญาเวลาความเพียรประสบการณ์นะคะก็คือเราต้องเอาสิ่งเนี้ยปัญญาท่านนะมาเป็นปัญญาเราให้เราเห็นจริงด้วยใจเราจริงๆใจเราถึงจะยอมรับไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่ทฤษฎีนะคะเราก็จะไม่สามารถล้างความหลงผิดเห็นผิดในใจเราได้ว่ารูปร่างกายนี้กับสิ่งใดๆบนโลกใบนี้จะให้ความสุขกับใจเราถ้าเราเลิกหลงผิดเห็นว่าสิ่งใดๆจะให้ความสุขกับใจเราแล้วใจเราก็จะอยู่กับใจเราเลิกปรารถนาสิ่งใดให้ใจต้องทุกข์ถ้าใจเราหมดกิเลสหยุดความปรารถนาใจเราก็จะหมดทุกข์ก็จะกลายเป็นใจที่สงบใจที่สงบไม่มีความทุกข์ใจที่สงบนี่แหละคือใจที่สุขหรือว่าเป็นนิพพานอย่างที่พระเจ้าตรัสได้ว่าอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าสุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีก็คือสงบจากกิเลสนะคะสงบจากความทุกข์ก็คือนิพพานนั่นแหละ Yes insulating yourself from life's upsetting and overwhelming events Yeah, very useful narrative. Oh, I like your short haircut. Thank you. Wow. All right. I hope this helped. So, yeah, if you have any more questions, please leave the comment and I will reply in the comment, okay? And thank you so much for attend this live streaming. I'm sorry if I cannot answer some question clearly, and yeah, I hope you will find a real happiness in your life. Just like me, I find some peaceful of mind, even it's not 100% all the time. ก็ขอบคุณที่มาฟังไลฟ์นี้นะคะก็ขอโทษด้วยถ้าอธิบายอะไรไม่เคลียร์เท่าไหร่เนาะ
เพราะเราก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เราแค่แชร์จากประสบการณ์การปฏิบัติธรรมนะคะก็ขอให้ทุกคนได้พบกับความสุขสงบของใจเหมือนที่อ้อเคยได้พบถึงแม้มันจะไม่100%ก็พยายามที่จะทำให้ได้100%นะคะ Thanks so much. It was an interesting and useful talk. Sleep well. Thank you so much. Alright. See you later. ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ